Hello, tek başına girmiş değil mi? Merhabalar efendim, Pelin ben. Pelin YouTube kanalını izliyorsunuz. Böyle Ses ya gelmiyor Pelin. senin sesin bize geliyor Ses Erkancığım. gelmiyor, ses alamıyorum şu an. Nevzat Bey Erkan'ı yayından atıp tekrar gelmesini sağlayabilir. Nevzat Bey duyuyor musun? Duymuyordur. Maalesef Ha, baş başa kaldık sevgili seyirciler. Hazır nedir onun ismi şey yaparken Erkan'ı da yayından atmışken bugün Zeynep Beşerler konuk olacak. Erkan ayarladı. Erkan kimdi değil şu an yayına giren ilk kez açanlar için. Erkan Onur Akay Medya'da genel yayın yönetmeni. Biz bir kez beraber yayın yapmıştık. Hatırlayanlar vardır. Hatta Seyhan Soylu'nun konuk olduğu, benim de ağzımı kapatamadığım yayında Erkan da vardı. Ondan sonra öyle bir konukluğu Cuma günleri sohbet yapmak istiyor. Biz de tamam yani ben de tamam dedim. İnşallah yapabiliriz. Devamının gelip gelmeyeceğini göreceğiz. İnsanlığa inancım. Nevzat Bey orada mısınız bari böyle kendi kendime konuşuyorum. O yüzden duyuyor musun? şu an çok iyi. Süper. Ben girizgahta şöyle bir şey söyledim işte. Erkan kim? Erkan Onur Akay Medya'nın genel yayın yönetmeni dedim. Seyhan Soylu'nun konuk olduğu yayında böyle ağzımız açık bakmıştık dedim falan. Bundan sonra Cuma yani o gün nasıl sağ çıktık o yayından inan anlamıyorum. Çok acayipti. Cuma günleri konuklu bir sohbet programı formatı düşünüyoruz. Bugün de Zeynep Beşerler ilk konuğumuz olacak. Erkan ayarladı. Zeynep'le yakınlar bildiğim kadarıyla. Diye Evet. sen yokken oyalıyordum. İnsanları nasılsın? Var ya bugün aksilik, çok az uyudum ama iyiyim. Gerçekten. Gerçekten. Ama iyi hissediyorum. Sen pozitifsin. Sen Böyle nasılsın? iç güveysinden hallice. Çok mutlu bir günümde değilim açıkçası. Yani havadan mı, efendime söyleyeyim gezegenlerden mi ne ama böyle şey vardır ya yani yataktan böyle sinir olarak uyandım. Ben bugün benimle karşılaşmak hiç istemezdim. Ya. Bu seni tenzih ediyorum. İşim dışında ben bugün benimle karşılaşmak sevgili seyirciler, izleyenler arasında asla istemezdim. Bugün o günlerden biri çünkü. Ama Zeynep gelsin, keyifli sohbet edelim diye de bekliyorum. Haberi var mı? Attın mı linki? Geliyor mu? Haberi var, az önce de görüştüm. Hı. E, 1 ile 5 geçe arasında gelecek galiba. Tamam o Bekleyelim. geldiğinde Nevzat Bey zaten alır yayına. Ama Zeynep Beşerleri hiç bilmeyen varsa hani az bir ihtimal ama bu memlekette bazen öyle isimleri insanlar tanımıyor ki zaten şok geçiriyorum. Zeynep Beşerler kimdir? Nasıl hayatımıza girmiştir dersek Tarkan'ın Dudu klibinde ilk gördük değil mi Zeynep Beşerleri? Aslında Duduk klibi sonradan yani ondan önce galiba bir reklamda oynadı. O ta Evet. ortalarına doğru. Ya biraz ilk çeyreğinde Dudu klibinde oynadı. Hatta yabancı biri mi oynadı diye magazinde günlerce devam etmişti. Magazin figürü olarak. Şeyi hatırlıyor musun? Bir dönem bu arada hatırlarsan bu Tarkan'ın klibinde oynayan kadınlar yani Sinemis Demir vardı bir de değil mi? Yani bir böyle Tarkan'ın klibinde oynamak esasında bir şeydi nasıl diyeyim. Ondan sonra siz ünlüydünüz yani. Hani o böyle bir kapı oradan geçtikten sonra ünlü oluyordunuz. O öyle bir şeydi o zamanki Tarkan'ın klibi. Mesela Kuzu Kuzu işte Dudu değil mi? Nevzat Bey de hatırlar. Hah. Zeynep Beşerler çok güzel bir kadın bu arada. Yani gerçekten çok enteresan yüz hatları. O zaman da konuşulmuştu yabancı biri mi diye. Çok böyle İspanyol mu vesaire hatırlıyorum çok konuşulduğunu. Tarkan'ın herkesi ünlü yaptığı yani onun klibinde oynamanın çok değişik bir eşik olduğu seneler. Dudu klibinde ama öncesinde bir reklam var hatırlıyorum. Bir reklamda oynamıştı. Böyle mutfak eşyası mı? Özge Borak da öyle bu arada. Ben Özge Borak'ı da ilk bir reklamda tanıdık. Ondan sonra tabii ki Özge çok ciddi bir eğitim var ama öyle tanıştık. Hah, Zeynep Hanım hoş geldiniz efendim. Zeynep Hanım, hoş geldiniz. Seste bir probleminiz var mı? Sesli sorun var mı? Ben duyuyorum sizi, siz? Duyuyoruz. Süper. Biz, Ne? biz birbirimizi duymakta biraz zorlandık biraz önce de o yüzden. Nasılsın Pelin'cim, Zeynep? oldu seni görmeyeli. Çok uzun zaman oldu ya evet. Nasılsın? Çok iyiyim. Sen nasılsın? Bugün biraz huysuz ama genel olarak iyiyim yani idare ediyorum. Siz de bugün pek bir siz değilsiniz galiba. Bugün bence gezegenlerde bir şey var. Ondan dolayı diye düşünüyorum ama sen geldin. Güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz. Şimdi ben hemen şeyden başlayayım. Bu arada
Arka Sokaklardan seni tanıdım. Sen gelmeden biraz gıyabında konuştuk. İşte Dudu klibinden bahsettik ama öncesindeki reklam projesinden falan. Arka Sokaklardan zaten Zeynep Hanım'ı tanıyoruz diyorlar. Tabii ki tanıyoruz ama hani şeyi söyledi Erkan. Dudu ilk çıktığında Türk mü bu kız, kim bu falan böyle bir yer yerinden Aynen. olmuştu. Evet. Oradan başlayalım mı ya Zeynep? Çok uzun zaman oldu ama mesela o Yok. klip yayınlandıktan sonraki mesela 2-3 gün ne hissettiğini çok merak ediyorum. His olarak yani. Valla his olarak çok heyecanlıyım. Ama zaten hani kimse benim ben olduğumu anlamadığı için de çok da bir şey değişmedi o dönem ilk o yayınlandığında. Çünkü hani klipte oynayan kişiyi herkes yabancı zannettiği için hani şeyler oldu. Aa, o kıza çok benziyorsunlar oldu. Ama onun da çok da bir şey olmadı yani. Çok yani Çok böyle konuşuldu o dönemde. Magazinde bayağı bir devam etti. Bayağı bir gördük. Üzerine de şöyle bir şey oldu. Bir dizi projesi geldi. Yanlış mı hatırlıyorum? Yo, onun üzerine yani bir kısa bir süre Çok sonra Alacakaranlık'ta oynamaya başladım. kısa bir süre sonra. Evet, evet. Böyle zaten Alacakaranlık'ta tam anlamıyla aslında Zeynep Beşerleri tanımaya başladı insanlar. Evet, o ilk dizi projemizde Uğur Yücel'le işte Kenan İmirzalıoğlu falan çok kalabalık, çok güzel bir kadroydu. Çok da güzel bir şanslı bir başlangıç yaptım yani. doğru, çok güzel. Bu arada mesela şöyle bir şey de bir sezon oynadığını hatırlıyorum. Yanlış bilmiyorsam diyor Mehmet Bey şey için Arka Sokaklar için. Ee, Yakın 3 sezon oynadım. 3 sezon oynamış Mehmet Beyciğim. Evet, evet, bayağı uzun. Ben de buradan söyleyeyim. Peki şimdi en son Rus salatasının şeyini aldım ben. Afişini aldım. Evet, Biraz onu oynadım. ismini çok sevdim Zeynep. Rus salatası. Tam birazcık tüyo verir misin? Rus salatasının afişini alabilir miyiz Nevzat Bey? Tiyatro oyunu. Hah. Biraz anlatır mısın ya? Ben Biraz neydi e, buradaki bir Nur'un? tesadüfen buluşan insanların bir şekilde ruhları karışıyor ve başlarına gelen olaylar. Birazcık absürt komedi. İrfan Kangı'nın yazdığı bir oyun. Ama yani çok şükür premierimizi yaptık. Hani seyreden herkesin gözünden yaş geldiği gerçekten komik bir oyun. Hani çok da fazla detay vermeyeyim, işin büyüsünü bozmayayım ama hani biraz gülmek isteyen, ki şu dönemde çok ihtiyacımız var, herkesi bekliyoruz. İrfan Kanga'ya da buradan selam olsun. Hani çok başarılı şeyler yazdığı için biz bunda güleceğiz anladığım kadarıyla. Efendim? Biz bunda güleceğiz değil mi? Yani biz Yani onu vaat ediyoruz herkese. Buradan gülmeden çıkma ihtimaliniz yok. Zaten sold out oynuyor neredeyse. Hiç bilet bulunmuyor neredeyse bildiğim kadarıyla. Evet, birazcık öyle. Yani bizim de beklemediğimiz bir ilgi oldu. Biraz bileti zorlanabiliyor. Ama hani taşıyacak zaten oyunlar illaki denk gelip bulabilirler bilet. şeyi enteresan buluyor musun Zeynep? Yani ben çok umutlu buluyorum. Tiyatronun hala gerçekten ilgi görüyor olması. Yani bir taraftan çünkü çok ümidimi kesmiş durumdayım insanlıktan. Bir taraftan da ama tiyatro izleyicisinin hala olması bana kendimi iyi hissettiriyor. Seni şaşırtıyor mu? Beni de şaşırttığı yerler var. Yani İstanbul'da evet çok kalabalık, kozmopolit bir şehirde yaşıyoruz. Burada çok normal popülasyona göre. Ama ben mesela hiç beklemediğim yer olan Diyarbakır beni acayip şaşırtmıştır. Bu kadar mı güzel izleyici? Bu kadar mı hakikaten hani sadece keyif için o salonu dolduran insan? Ya hakikaten ben o kadarını beklemiyordum. Hı hı. Kentin olan yerde de mesela çok az seyirci geliyor. Mesela İzmir. Bunu benzer bir tiyatrocu arkadaşımdan duydum. Aynen Doğu'da çok ciddi bir izleyici olduğunu ama mesela İzmir'de hayal kırıklığına uğradığını İzmirli söyledi. olarak tanıdığımdan biri. İzmir'de salonları çok zor dolduruyoruz. Buradan İzmirlilere seslenelim. Bu arada Zeynep konuşurken benim sesim kesiliyor. Benim sesim birbirimizin sesi üstüne bindiğinde duymuyoruz. O yüzden arada böyle boş boş duruyorum. Hani niye Pelin Hanım böyle duruyorsun demeyin. Sesi beklediğim için duruyorum. Yazarlar şimdi.
Evet, İzmir'e de buradan seslenmiş olalım. Böyle bir hayal kırıklığı durumu söz konusu. Buyurun Erkan Bey, sorularınızı alalım. Sorum aslında çok önemli bir soru. Zeynep. Beşiktaş basketbol takımı genel menajeri. Ee, buna girmem gerekiyor. Ya buna girmem lazım. Nedim Yücel'den bahsediyorum. Yani yaklaşık bildiğim kadarıyla 2 yıldır birliktesiniz. Yani Ee, 2 yıl oldu mu o kadar? ama evet, yani 2 ay sonra falan 2 yıl. 2 yıl yaklaşık. Peki nikah masası gelir mi? Ya Erkan, Çok merak ediyorum bak, cidden hani yakında tanıdığım halde hep bu soruya kaçamak yanıt verdin. Şimdi izleyicilerimiz de bunu duyması lazım. Sadece ben merak etmiyorum, şu anda bence en önemli konulardan bir tanesi. Gelir mi böyle bir şey? bir şey. Şu anda gayet güzel giden, çok keyifli bir ilişki yaşıyoruz. Şu an için böyle bir planımız yok. İleride ne olur ne biter, yani ki hiçbirimizin bilemeyeceği bir durum, ama şu an için hani yakın gelecekte böyle bir planımız yok. İyiyiz böyle. Keyfimiz yerinde. Bir şey Keyfiniz yerinde. söyleyeceğim. Çok özür dilerim ama yani şunu söylemeden edemeyeceğim. Bir konuya bu kadar bodozlama ve net girilebilirdi. O kadar iyisin ki Ben ben çok net. böyle ölsem soramam yani. Vallahi ben 5 saat konuşmuştum. Öyle de öyle öyle falan. Öyle, Yok. İzleyiciler çünkü en çok bence merak etti. Hatta evliler mi diye bana konuk olacağını bilen insanlar vardı. Ya onlar evlendi mi falan. Dedim magazinde bilmiyor ki. Da magazinde de çok düşmediği için dedim ben bunu bir açıklamam gerekiyor, bir sormam gerekiyor. O yüzden sordum. Çok peki fazla olmadığımız için o birazcık merak konusu oldu muhtemelen. peki bir şey soracağım. Ben de şunu merak. Bir yandan da Nevzat Bey seslerimizle ilgili ne kadar rahatsız olduğumu yazıyorum. Şeyi soracağım. Nasıl tanıştınız Zeynep ya? Yani bu hani böyle nasıl aşk nasıl oldu merak ettim. O çok sonra oldu ama biz zaten yani gençlik arkadaşıyız. Birbirimizi zaten uzun zamandır tanıyoruz. Sonra tesadüfen denk gelip böyle bir şey oldu, ama hani aslında çok eski tanışıyoruz. Biz 19-20 yaşından beri arkadaşız. Ben böyle ilişkilerin her zaman daha sağlıklı olduğunu söylüyor uzmanlar. Bence bana çok romantik. Benim en merak ettiğim ilişkileri nasıl başladı efendim? Bence Evet, çok, yani Allah tamamını erdirsin eğer gerekiyorsa. Nikah masası gelir mi? Erkan Bey'in sorusu ama yani her şekilde mutlu olmana çok sevindim. ederim, çok mersi. Gayet yüzü böyle gülüyor konuşurken, bence çok keyifli ve mutlular. Belli mi olur, hayat bu. Belki yarın nikah masasında olabilirler. Görürsek de şaşırmayız. Hani biz plan olarak böyle bir plan, henüz öyle bir şeyimiz yok yani. Peki. Şöyle bir soru hazırlamışım ben. Sesten ötürü konsantre olamadığım için böyle duruyorum yani. Ne olur sevgili seyirciler, kusura Ara ara bakmayın. kesiliyor, evet. Evet, evet ve ADHD var bende. Dikkat eksikliği. Benim için ölümcül bir şey şu an bu ses yani. Kusura bakma Zeynep, ne olur, gidiyor kafam. Şöyle bir şey hazırlamıştım. Şimdi biz magazin camiasında, gerçi magazin de değil, yani Türkiye'de ya da dünyada da bu boşanma meselesini çok konuşuyoruz. Hı hı. Ben bir sürü yayın yapıyorum avukatlarla da. İşte nafaka konuşuyorum, yok onu yok. Ben 2 kez boşandım. Deneyimim de var ama beceremiyoruz dostane ayrılığı. Dostane değil de medeni bir şekilde nasıl evleniyorsak öyle bir türlü boşanamıyoruz. Şimdi sen bir boşanma geçirdin Hı. ve ben bunu gözlemlediğimde, evladınız var. Olması gereken olgunlukta ve medeniyette görüyorum. Yani nasıl başardınız? Çünkü bu gerçekten bizim pek kıvırabildiğimiz bir numara değil. Yani şöyle, öncelikle bence kendi adıma konuşabilirim. Karşı taraftan intikam almak gibi bir duygu değilsen, o işi bir şekilde kotarıyorsun. Hani kırgınlıklar, küskünlükler, her şey olabilir. Çünkü yani bir şeyi sonlandırmak kolay bir şey değil. Özellikle evlilikleri, hele ki çocuk varken sonlandırmak çok zor iştir. Ama karşı taraftan hınç almak gibi bir niyetin yoksa aslında her şey çok daha kolay olabiliyor. Bence tek şeyi bu. İnsanlar boşanırken birbirlerinin canını acıtmak istiyorlar. Öyle olduğu zaman da hiçbir zaman sağlıklı bir şekilde kimse ayrılamıyor. Onu ortadan kaldırırsan eğer, çok daha sağlıklı ve akılcı bir şekilde işin içinden çıkabiliyorsun. Bence tek gerçeklik o yani.
Size bıraktım Erkan Bey, o yüzden susuyorum. Şöyle aslında bu ayrılık aşaması sürecinde ayrılana kadar da sorun yok ama bu mal, miras, bunlar işte bu bende kalsın, şu sende kalsın olaylarına girince işler değişiyor. O zaman işte çirkinlik başlıyor. Benim gördüğüm nacizane böyle. Ama tabii değişebiliyor. Çok güzel de ayrılanlar var. Çok da nadir yani gördüğüm. Peki o dönem Yani. böyle bir takım haberler çıkmıştı. Onların üzerine konuşmak için sormuyorum. Oraya girmeyeceğim ama sen ünlü biri. Şöyle sorayım. Bu bütün esasında göz önündeki insanlar için geçerli. Hep de merak ederim. Yani özel hayatla ilgili, özellikle böyle hassas bir meseleyle ilgili işte haberler çıkıyor, işte ihanet üzerine çıkıyor, mal mülk üzerine çıkıyor. O noktada destek aldın mı Zeynep bir psikologdan? Yani nasıl o gazetede ya da işte artık gazete kalmadı da işte internette kendini ve eşini vesaire görüp o süreçte nasıl yol alınıyor? Bir destek aldın mı? Nasıl atlattın? Orası çok keyifli değildi çünkü. Bir iki kere bir psikolojik destek gibi bir şey aldım ama hiç işime yaramadığını fark ettim. Sonra hiç gerçekten hiç öyle şeylerde inanmam da. Hiç inanmadığım bir şekilde bir tavsiye üzerine çok çok dünya tatlısı bir nefes koçuna gittim. Ve öyle hallettim. Hani kendi kendimi birazcık tedavi ederek oldu bu süreç. Yani çok şükür herhangi bir işte ne bileyim herhangi bir ilaç kullanmadım, hiçbir şey yapmadım. Sadece nefesle bu işin içinden çıktım diyebilirim. Çok Ve önemli. hani benim için çok yardımcı bir şeydi. Bana destek olan bir şey oldu ki inanmamama rağmen dünya tatlısı bir insanla bu işi sadece nefes alarak hallettim. Kendini aslında insan kendini iyileştirince birçok şeyi de açıyor, daha iyi yapabiliyor. Bunu bence fark etmek önemli olan. Fark edemediğin zaman bir sürü şey arıyor insan. Bunu kendini yenilemeyi veya sıkıntıları çözmeyi bir yol aracı bulup o yola girince her şey çözülüyor. Şunu da Yani Şunun da altını çizelim hazır senden vesileyle. Her nefes koçuna inanmayın. yok, Memlekette elinizi salladığınızda kişisel gelişim uzmanları, ben artık çok sıkıldım Zeynep. Yani anladın mı? Sabah telefonu açıp inanmıyordum. Ama o kadar doğru ve o kadar dünya tatlısı bir insan bu ki hakikaten yani ilk denememde bile dedim ki tamam galiba doğru yoldayım. Ben bu işi yani bütün her şeyin altından kalkabilirim. Nitekim çok şükür öyle de oldu. devam ediyor musun? Yok bıraktım ya o dönem Hı sonrasında hı. bıraktığımda bir mesaj atıp bir şey yapıp hani onun o yumuşaklığı bile bana çok iyi geldiği için karşımda yumuşak bir insan gördüğümde böyle bir hani sakinleyebiliyorum. O yüzden de tamamım yani. Çok şükür arkadaşlığım devam ediyor ama hani terapiye devam etmiyorum. Evrenden mesajınız var Pelin Hanım. Dediğim gibi e, benim için imkansız ama nefes terapisi sadece şunu söyleyeceğim. Bu Yusuf Güney'in meselesinden yola çıkarak biliyorsunuz Yusuf Güney tutuklandı. Bu spiritüel camia meselesinde izleyenlere söylüyorum. Allah aşkına dikkat edin. Elini sallayan herkes kişisel gelişim, herkes aile dizimi, kimsenin bir şey bildiği yok. Sertifikaların çoğu da oradan buradan fotokopiyle alınıyor. Aklınızı kullanın. Zeynep gibi güveneceğiniz de arkadaşlarınızdan duyduğunuz birilerine kendinizi emanet edin. Allah rızası için yani. Herkes. Doğru. Bunu da söylemek istedim. Buyursunlar efendim Erkan Bey. Zeynep, şimdi dizi projesi var mı yakınlarda? Ben bunu merak ediyorum. Ya da bir sinema projesi ya da değerlendirdiğin bir proje var mı? Vallahi Erkan ben de merak ediyorum. Yani şöyle yani proje o. Ama ne hikmetse bir sonuca bağlanmıyor. Bir şey oluyor. Araya bir kaynıyor falan. O yüzden şu anda yani yine elimizde bir proje var görüşülen. Ama ne olur ne biter ben de bilmiyorum. Hani bekliyoruz sadece. O sırada da işte tiyatro o bu. Ben bir şekilde kendime iyi gelen şeyi yapıyorum yine oyunculuk anlamında ama dizi anlamında ne olur ne biter bilmiyorum. Çünkü bir de hani
şu anda şöyle kriterler de var işte. Çocuğu bırakıp şehir dışı işe gidemem. İşte saatler evde çocuk olduğu için çalışamam. İşte onların hepsine uygun bir şey bulmam gerekiyor. Orada biraz tökezliyoruz. Ama E, ta- şu an yine bir projelerle görüşülüyor. Menajerim görüşüyor. Bakalım, bekliyoruz. Dizi olunca tabii çok yoğun bir tempo başlıyor. 7/24 yoğunluk devam Evet, edince bütün hayatını etkiliyor. Bir şey tabii. soracağım. Mesela şimdi geçenlerde kimin yaptığını hatırlamıyorum bu açıklamayı ama biri dedik ya dedi artık kriterler değişti. Hani oyunculuk bazında söylüyorum. Şimdi bir projeye kabul edilirken efendim kaç takipçisi var? İşte sosyal medya etkinliği ne falan. Yani işin oyunculuğundan ziyade bir böyle bu fenomen tırnak içinde sosyal medyası kuvvetli isimler öne çekiliyor ve bu da bize haksızlık gibi. Kim olduğunu hatırlamıyorum ama biri bir açıklama yaptı geçenlerde hatırlıyorsanız. Böyle bir isyan etti yani haklı olarak. Ne? Doğru. Şu anda böyle bir insan var. Ve hani ben sosyal aktif kullanmadığım için takipçi sayım düşük olduğu için falan mesela karşılaştırdıkları zaman takipçi sayısı yüksek olan insan her zaman tercih edilen. Senin oyunculuğun veya duruşun, tarzının falan çok önemli değil onlar için. Yani onlar sosyal medya üzerinden dizi kurtarmaya çalışıyorlar çünkü. Çok fena bir durum bu ama. Bu söylediğin çok üzücü. Çok. Yani. Ama sürdürülebilirliği yok ki. Yani bir proje geliyor, atıyorum bir filmde oynuyor. Başrolü de veriyorlar. Çok hoş. Arkası gelmiyor. Gelmez yani. Öyle oluyor. Yani. Sonuçta ben 23 senedir bu sektördeyim. Hani bakalım kaç kişi 23 sene daha kalabilecek? Baktığın zaman sosyal medya da bir yerden sonra patlayacak. İnşallah. Benim de çok gerçekten yani rica ediyorum. Takipçiler, o yorumlar, onlar, bunlar, ya her şey bir yerde patlayacak ve bakalım o zaman neye dönecek olay? Peki peki şöyle bir şey soracağım ama bu ses beni delirtiyor gerçekten arkadaşlar. Şöyle bir şey soracağım peki. Mesela geçtiğimiz 2 seneyi içindeki projelerden şu çok içimde kaldı. Ya şunu da isterdim Pelin. Ya şunu da olmak isterdim dediğim bir şey var mı? Çünkü hani dizi de olur, sinema filmi de olur ya hani gerçekten iyi işte. Kenarında köşesinde olsaydım dediğin aklının kaldığı, izlediğin bir şey oldu mu? Şahsen benim olmadı. Yani aklıma şu anda bir şey gelmiyor. İlla vardır ama şu an için bulamadım. O zaman şey diyebiliriz mi? Yani sektör de kendi içinde biraz tekrara düşmüş böyle çok da dehşet dahi yani şeyler olmuyor ortalıkta anladığım kadarıyla. Yok, sence var mı? Ben şöyle bir taradım bir aileyi izledim. O da Kıvanç Tatlıtuğ'u çok beğendiğim için. Başka da bir cevabım sanıyorum yok benim de yani. Sordum böyle yok. Yok. Sizin var mı Erkan Bey? Yok ama bilmiyorum ya. Yani düşününce bir şey gelmiyor aklıma. Ben bir de Yani bir duyum almıştım Zeynep. Onu da bir hazır yeri gelmişken sorayım. İnci taneleri ne girecek gibi bir şey duydum ama yanlış mı duydum? O bitmeden, dizi bitmeden yaklaşık bir 6 ay önce falan böyle bir şey var mıydı? Oldu mu? Bir teklif gelmiş miydi? böyle bir şey olmadı. Olmadı değil mi? Yanlış bir bilgi gelmiş. Şu an teyit etti. Bu magazin camiası da çok enteresan. Teyit etmem lazım çünkü. Kulağıma Ben gelince acaba mı? ya senelerdir şu işin içindeyim. Şu söylediğiniz kaynaklarımın kim olduğunu hala anlamış değiliz. Çünkü ben hani hep yorumcularla iş yaptığım için ve böyle hani kaynaklarım ya bu ne bir kaynak. Ben ünlü olsam mesela etrafımda hiç arkadaşım şu an bile yok olmazdı. Çünkü demek ki herkes her şeyi gazetecilere anlatıyor. Kaç yaşında oldu oğlum Zeynep? 10'a geliyor. Önümüzdeki ay. Nasıl bir his? Maşallah. Maşallah nasıl bir his? Yani nasıl bir ana oğul? Vallahi daha çok arkadaş gibi yani. Hani gerçi ben birazcık böyle biraz kuralları olan, biraz sert Hı. şey aslında. Ama genelde çoğunlukla arkadaş gibiyiz. Ama tabii erkek çocuk büyütmek çok zor. Çünkü çok hareketliler ve yetişmek çok zor olabiliyor. Kız çocukları olanların görüyorum böyle. Çocuklar bir yerde oynuyor. Mesela bugün okula gitmedi, içeride scooter'la geziyor. Hah. Yani evde. Böyle çılgın
hayat yaşıyoruz böyle. Ne yaptığımız belli değil aslında. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani kadınlara yaşı sorulmaz lafını seviyorum çünkü ben yaşımı zaten söylemiyorum, takıntılıyım ama hani mesela 18-20'inde falan 18-19'unda bugünkü yaşını sorsalar Zeynep nerede ne yapmak istiyorsun deseler bu cevabı verir miydin? Tam hayalini kurduğun noktada mısın? Yoksa başka bir şeyler eksik mi bir şeyler var mı? Yo, benim esas şeyim, ben çok hayal kurmayı seven bir insan değilim. Çok da hayal kurmam. O yüzden o zamanlar kim bilir aklımda ne vardı. Yani hep uzun vadede bir şey düşünmek beni çok geren bir şey. Uzun, Hmm. uzun vade, yani o kadar uzun vadeli plan yapmayı sevmiyorum. O beni birazcık strese sokuyor çünkü. O yüzden hiçbir fikrim yok ama olduğum yerden çok mutluyum ve memnunum. Çok şükür çocuğum, güzel bir hayatım, sevdiğim işi yapmaya devam ediyorum. O yüzden çok da önemli değil. Nerede olduğum, nasıl olduğum, daha mı iyi olurdu, başka bir şey mi olurdu? Hiç bilmiyorum ama iyi bir yolda emin adımlarla ilerlediğimi biliyorum. Ben çok feci bir şey söyleyeceğim. Yayından önce astrologlarla ilgili atıp tutuyordum ama yani tükürdüğüm yalama hızım. Ne burcusun Zeynep sen Allah aşkına? Vallahi Aslında bütün burçları da Pelin ezbere biliyor. Yani o bütün kadar da hepsi iyi. arkadaşım çünkü yani bir de kendi haritam Oğlak burcu mu? Ne burcusun Allah aşkına? Aslan. Ha yani çünkü bu kadar ben çok gurur duyan bayıldım yani şey anlamında hani ben böyle çok hayal kurup hep hayal kırıklığına uğrayan bir sümsük olduğum için böyle net bakabilen insanları çok takdir ediyorum. Yok. Peki Aslan burcuyla örtüşüyor mu Pelin? Ben sana sormak isterim. Yani çok gösterişli saçları vardır aslan burçlarının derler. Şimdi buradan astrologlar atıp tutuyordum. Yayın öncesi atıyordum. Çok güzel, biraz egoları yüksek olur ama pohpohlanmaktan hoşlanırlar. Çabuk parlarlar ama çabuk affederler. Esasında çok yufka yüreklidirler falan denir. Bunlar ben nacizane bugüne kadar tanışmış olduğum haritamı zorla yorumlattım astrolog arkadaşlarımdan. Ama bir yengeçten daha iyi olduğundan eminim Erkan. Bir yengeç olarak söylüyorum. Kesinlikle çok daha keyifli insanlar emin olabilirsin. Ben de Başak'ım tabii de titizlik yok bende. Nasıl Başak'ım ben de bilmiyorum ama çok inanmıyorum gibi geliyor bana. Zeynep son dönemde bunu önüme yazmışım bak. Yani işte bu yasaklı madde operasyonları oluyor ya memlekette şimdi. Açıyoruz liste, açıyoruz liste. Tırnak içinde işte bu camiadan biri olarak, ünlü olarak, göz önünde biri olarak bir ve de bir vatandaş olarak. Yani ne düşünüyorsun bu listelerle ilgili? Yani artık kimin ne yapmaya çalıştığı çok belli değil bence. Bu kadar insanı hani işte çarşaf çarşaf yayınlayıp nereye varmak istiyorlar hiçbir fikrim yok. Ya bu insanlardan bilmiyorum ki, yasaklı madde kullananlar da varmış zaten, çıkıyor ortaya ama insanları bu kadar afişe etmek ne derece doğru? Bu kimin ne işine yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Yani baktın işte polis eşliğinde yok gözaltına alındı o bu. Ya çağırsanız zaten gelecek insanlardan bahsediyorsunuz. Bu insanlar nereye gidebilirler? Her gittikleri yerde parmakla gösteriliyorlar. Hani çağırsanız zaten gelecek insanları bu şekilde fişlemenin ben doğru olmadığına inanıyorum. Ha, kullanan varsa bir cezası var mı onu da bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama herkes işinde gücünde, insanların işlerine mani olabiliyor bu iş. Kullanmasan bile senin işine gücüne mani olabilecek bir şey bu. O yüzden ben doğru yapıldığını düşünmüyorum. Bunun başka bir yöntemi illaki vardır. Yani illaki başka bir yöntemle çok daha sakin bir şekilde yapılabilir. Yani insanların kullandığı antidepresanlar bile çarşaf çarşaf niye gazetelerde? Biz bunları niye bilmek zorundayız? Bu çok ayıp bir şey. Bu özel hayattır. Çok doğru. Yani özellikle dün Doğru. galiba İrem Derici bir video yayınlayıp hatta bu konuyla ilgili dedi ki yani hani artık yeter. Benim de hani annem var, senin de annen var. Yani bu artık insanlara başka bir zarar vermeye başlıyor. Ben İrem Derici'nin tavrını da çok şey buldum, cesur buldum. Ve o antidepresan meselesini de çok önemsiyorum. Bir ilk listede, Ekim ayında galiba olan listede de. Yani antidepresan kullanmak ayıp değil tabii ki. Ama kimse söylemek istemeyebilir. Bu özel hayat. Bunu bile biz biliyor olmamız Yani Maalesef.
Ve sonuç olarak reçeteyle verilen ilaçlar. Şimdi bir doktor bunu reçeteyle veriyorsa eğer, yani bunun için kimse kimseyi suçlayamaz ve kimse de bunu açık etmek zorunda değil. Gazetede niye insanlar görsün kimin reçeteyle ne ilaç kullandığını? Çok saygısız. Ben yani ya ben de senin gibi yanlış taraftan bakıldığını düşünüyorum. Peki sektörden konu açılmışken var mı Erkan Bey sormak istediğiniz bir şey? Ya sektörden yok aslında ama çok soru geliyor aklıma. E, Yani bu olaylara gelecek olursam ben deşifre edilirken bu durum aslında bir algı değişsin diye mi yapılıyor? Yani bunu siz nasıl düşünüyorsunuz? Mesela gerçek anlamda bir şeyleri ortaya mı çıkaralım ya da bunlar yapılmasın mı bir gözdağı mı nedir ne değildir? Ne düşünüyorsun mesela Zeynep? Yani bilmiyorum, gözdağı mı, kime neye gözdağı veriliyor onu da bilmiyorum. Hani benim anlamadığım durumlar bunlar ve şey olarak, ya madem o zaman kullananlara bir yaptırım yapılsın. Hani kullanmayanları da çarşaf çarşaf gözaltına alınırken yazan gazeteler Hı temiz hı. çıktık çarşaf çarşaf yazsınlar o zaman. Ha, Doğru. o kadar bak çok önemli bir şey söylüyor. Bu gazeteleri Evet. medya esasında işte magazin tırnak içinde magazincilere diyor ki yani negatifleri de o zaman listeleyin. Pozitifi böyle damgalamak yerine çok önemli bir şey söylüyor. Çünkü biz hani öteki buradan alın pozitifleri yazın negatifleri boş ver falan yapıldığı için doğru bir Onu şey söylüyor. altına alınırken insanların aklında kalıyor ve herkesin aklında, bunların hepsi uyuşturucu kullanıyor. Hayır arkadaşım, birçoğu negatif onların. Ama gazeteler sadece gözaltına ya da basın sadece gözaltına alınanları yazdığından dolayı, hani pozitif çıkan birkaç kişiyi yazdığından dolayı diğerleri güme gidiyor. Senin bu sektörde çok arkadaşın var mıdır? Yoksa böyle hani kuralcı ve böyle daha mesafeli biri olduğunu düşünüyorum. O yüzden Ama az arkadaşım vardır. Görüş yakın var mı ama çok yakın olduğun? bir elin, atıyorum, iki elin 10 parmağını geçmez. Ama yani birçok insan tanırım. Çünkü çok uzun zamandır bu sektördeyim. Ama arkadaşım dediğim çok az insan vardır. Ben Bu hala lise arkadaşlarımla en yakın arkadaşım. Onların dışında yine başka çok yakın arkadaşlarım var. Ama onların, yani yeni edindiğim arkadaşım yok denecek kadar azdır. bence 40'ından sonra zaten arkadaş falan edinilmiyor. Benim fikrim o nacizane. Ama şey için sordum hani bu operasyon konuşuyoruz yani hiç bu operasyonda ismi geçen biri var mı tanıdığın, aradın mı? Mesela ben Feyza Altun arkadaşım hemen aramıştım. Hatta aradığımda içeri giriyordu böyle panikle aradı. Hani hiç öyle bir irtibata geçtiğin biri oldu mu diye merak ettim. Adı geçen çok tanıdığım ve arkadaşım olan, eskiden de tanıdığım insan var ama kimseyi aramadım. Çünkü hani hasta olsa ararım, biri vefat etse ararım. Ama şöyle bir şey de oturup da geçmiş olsun diye aramak bana çok mantıklı gelmiyor açıkçası. Garip bir şey oldu. Ben aradığımda daha içeri giriş yapıyordu yani. Hani tam böyle çok enteresandı. Hani iyi misin dedim. Çünkü televizyonda gördüm. Bir gün önce konuşmuşsun. Ne işin var senin orada gibi bir şey. Yani çok doğru bir şey söylüyorsun. İnşallah artık başka bir tarafa bakmaya başlarlar. Böyle çarşaf çarşaf liste dışında diye Ya, düşünüyorum. her sabah Tabii burada ve her, oper- her şaşkınlık yaşıyoruz. Yok daha neler diye. Varı. operasyonlar devam yine etsin tabii ki ama gizli tutulmasından yanayım. Ya magazine düşmesin yani. Ben bu noktada sadece takılıyorum. Deşifre olunuyor. Yarın atıyorum bir dizi projesi anlaşıyor. Ya da bir sinema projesi ya da bir şarkı çıkarıyor. Ee, Çok etkiliyor çünkü. Olumsuz yönde etkiliyor ama halbuki hiç uyuşturucuyla hiçbir bağı yok. Alakası yok. Hiç Yani içmemiş, kullanmamış. herkesi de etkilemiyor ya. Şimdi Bazı bazı durumlarda isimlere nedense böyle hani Türkiye'de şeyde oluyor. Ne derler? Hani böyle üstünden akar gider. Ona şey tutmaz. Var öyle. Bazı isimler var var.
Sen yap, bana hiçbir şey olmuyor. Peki şeyi de soracağım hazır konu açılmışken. Şimdi Hadise'den yola çıkacağım ama Hadise'nin şahsıyla ilgili bir yorum yapmanı istiyor olduğumdan değil. Hadise'nin kostümlerinden dolayı bir kadın bedeni konuşuluyor ya. O da bu operasyonlar gibi 2 haftada bir. Şimdi, sahnedeki kadının kılığı, kıyafeti, ekran önündeki kadının işte zayıflığı, şişmanlığı, yaşı, zartı zurtu senelerdir biz karalanıyoruz. Erkeklerin çözemediği, oturup sürekli erkeklerin konuştuğu en büyük problem zaten kadınlar. Her şeye onlar karar veriyor biliyorsun. Evet. Yani zayıf mıyız, zayıf mı olacağız, şişman mı olacağız, yaşlı mıyız, bilmem ne miyiz hep onlar karar veriyor. Şimdi bu Hadise'den yola çıkarak sen hem izleyici olarak hem bu memleketteki bir sanatçı olarak ne hissediyorsun? Yani şunu da diyebilirsin bu arada o parantez açayım. Ben mesela kendi şahsen mayo tasarımcısını değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Benim bu tamamen görsel bir kendi fikrim ama onun dışında kimsenin ne giyeceğine karışmamamız gerektiği kanaatindeyim. Sen ne düşünüyorsun? Tartışma ile ilgili ne düşünüyorsun? Ve de şunu da ekleyeyim de susayım sonra üst üste binmesin sesimiz. Bu sektörde 23 yıldır barınan bir kadın olarak. Çok da güzel bir kadın olarak Zeynep. Yani yaş aldıkça hiç az da olsa bir baskı hissediyor musun üstünde ya da bir değişim, bir tavırda bir farklılık falan? Ya şöyle, bence tasarımcı değiştirme konusunda sana katılıyorum. Ama bu bir show business'tır ve görsele hitap eder. O yüzden ne giydiği, ne yaptığı, şovu kimseyi ilgilendirmez. Beğenmeyen seyretmez. Beğenmeyen bilet alıp gitmez. Herkesin kendi tercihidir bu. O yüzden evet çok daha iyi olabilir ama o da onun tercihi. Sonuçta Jennifer Lopez'e çok daha benzer kıyafetler, çok daha açık haliyle çıktığında herkes ayrı ağzı açık seyrediyor. O yüzden insan eleştirmek bizim ülkemizde çok basit. Mesela fotoğrafını görüyor, altına yazı veriyor. Çok yaşlanmışsın. Zaman tabii ki yaşlanıyorum yani. Biri yazıyor işte. Botoksu fazla mı kaçırdın? Yok yahu ne kaçıracağım? Kaçırsam bu kadar kırışıklığım mı olur? Ya da bilmem ne mi olur? Şimdi insanlar artık o kadar kendilerinde laf söylemeye hak görüyorlar ki bizlere karşı. Bu da inanılmaz bir baskıdan ziyade bende sinir yaratıyor mesela. Ben insanlara cevap veriyorum. Sonra bana diyor "Olmayacağım." Olurum tabii ki. Sinirimi bozuyor çünkü. Hani yapma kardeşim, seyretme, bakma, mecbur değilsin. Yani şöyle bir şey söyleyebilirim o zaman. Yani sosyal medyada tam çünkü bunu da soracaktım. Sosyal medyada gelen eleştiriler, yorumlar işte mesela yaşlandın bana da geliyor mesela çok yaşlandın, botoksun bilmem ne, ağzın yamuldu falan. Hani sen bunları cevap veren Pınar Altuğ da veriyor mesela ben biliyorum tek tek oturuyor bazen böyle veren cevap verip veren bir durumdasın anladığım kadarıyla. Doğru mudur? Düştüğü zaman ben cevabımı yapıştırdım. Hiç tamam yani. Peki hiç davalık falan oldu mu Zeynep? Bazen çünkü hakaret de ediyorlar. Hani onlara dava da açılabiliyor. Öyle bir şey oldu mu? Yok, hiç o kadarıyla uğraşmadım. Ama uğraşmayacağım anlamına gelmez tabii ki ama yani şu ana kadar Altını çiz de. Ama şimdi şöyle de bir şey yok mu Erkan? Yani ünlü insanlar ünlü diye tırnak içinde. Yani eskiden sosyal medya yoktu. Türkan Şoray'a kimse böyle şeyler söyleyemiyordu mesela. Kadını göremiyorduk. Şimdi herkese bir tuşla ulaşınca ama böyle de olmaz. Yani ben haklı Olmaz mıyım? mı? yapan daha çok erkekler yapıyor. Yo kadınlar da yapıyor. Erkeği kadını kalmadı ki yani. Hepsi yapıyor. Alıştığımız durum. Erkekler bunu yapınca şey oluyorsun. İşin gücün yok mu senin? Çalışmıyor musun? Ne boş işlerle uğraşıyorsun? Hani kadınlar tamam daha çok bol vakti olabiliyor, daha çok zamanı olabiliyor böyle şeyler için. Ya işteyken mi yazıyorsun benim botoksumun deli misin nesin yani? Git çalış, başka bir şey yap. Zeynep bir soru sorabilir miyim? Estetik var mı yakınlarda yaptırdığın ya da bir operasyon geçirdiğin bir durum? Botoks dolgu dışında. Yok çok şükür. Hayatımda hiç Yaptım. yaptım yok. Bunu da Süpersin. arada
Bunlar da Arada sordum. Ya bu arada estetik bence çok mantıklı, makul bir şey. İnsan yani ben hiç ne bileyim, ben estetik yaptırdığını söyleyen, yani saklayacak bir kadın Zeynep yaptıysa zaten söyler ama Saklamaz aynen. şu var, ne yaparsa yapsın ağzıyla kuş tutsa da kadınlar yaranamıyor. Yani ne yaparsa yapsın bazı adamlar orada onu yazmaktan zevk alıyor. Bunu hiçbir zaman anlayamayacağım ben. yok, onu ben de anlamıyorum. O öyle. Çok acayip. Çok enteresan. Hadiseyi de sorduk. Peki efendim, Erkan Bey, sorunuz var mıdır? Sorum yani güncel olarak şu anda sorum yok ama güzel bir anımız var aslında. Ben ona girmek isterim. Buyurun. Çorbacı. Çorbacı Zeynep. Çorbacı deyince aklına ne geliyor acaba? Şimdi 15 kişi, yaklaşık 10-15 kişi böyle çorbacıdayız. Zeynep çorba içmiyormuş. Ya Yani işte genel olarak tüketmiyormuş yani o saatte. Saat aralığıyla da ilgili. Yanlış mı? çorbaların içinde çok fazla et suyu, kemik suyu olduğu için bana çok kokuyor. Ben tüketemiyorum öyle şeyler. O yüzden de çorbacıda herkes şakır şıkır çorba içiyor. Ben dedim ki ben bunu içemem. Çok kokuyor çünkü bana bu. Hemen oradan bir çözüm bulundu. Gece saat 12 çorbacıda yanımda böyle bir kase dolusu salatalık, domates, havuç, ek, zeytin falan. Kızarmış ekmekler falan. Yani inanılmazdı o sahne. Hiç unutamıyorum. Ne zaman oldu bu sene? Daha Yakın. Çok Yakın. yakın tarihte. yakın. Geçen Ben Ses kesiliyor ama ara ara. Bana evet, mı öyle? ses kesiliyor, o yüzden Zeynep konuşurken ses çıkarmamamız gerekiyor tam duyulabilmesi için. Peki şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani vejetaryen değilsin değil mi? Dikkat ediyorum. etlere şeyim. Hani onları tüketemiyorum. Mantıklı. Çok katılıyorum. Ayrıca o tahmin ettiğim çorba ise ona beyefendilerin koymuş olduğu sarımsaktan ölebiliriz. Evet. Biraz daha dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ama sağlıklı, şimdi bu açıdan da değerlendirebiliriz yani. Siz sevmiyor olabilirsiniz de yani ben seviyorum arkadaşlar, yapmayın. Buket Hanım, Allah aşkına, Buket Hanım diyor ki botoks ve dolgu yok muymuş? Şu şeyi de yapmış, hani şu smiley var ya, Buket Hanımcığım var dedi ya kadın. Dediniz değil mi Zeynep Hanımcığım? Dedi, aşk olsun ya. Varmış. Botoks var, dolgu var mı? Dolgu demedi galiba, yanlış mı? Dur bir saniye. Sadece botoks. Geldi mi ses? Ses. Şimdi şöyle, ben tekrar alayım. Bir daha böyle bir ses problemi yaşamamayı evrene diliyorum. Botoks ve dolgu yok muymuş Buket Hanım? Şöyle ki, botoksu var ama dolgusu yok. Doğru mu anladım? Rahatladık. Hah, tamam. Yani hani böyle, siz hani kızmayın Buket Hanım. Ben de şimdi hani şöyle yapınca inanmıyor musunuz gibi geldi ama şöyle, şunu sorayım, ben anladım. Zeynep, şöyle bir botoksun var. Bazı botokslar var. Mesela bak, bendeki botoks, ben doktora gidip diyorum ki beni tef gibi ger. Bak şu kendimi büyüteyim şu an küçüğüm. Bak ben şaşıramıyorum. Bak hiç mimik yapamıyorum. Çünkü ben doktora diyorum ki beni tef yap. Şimdi sen oyuncu olduğun için tabii ki böyle demiyorsun. Seninki oyuncu botoksu mu? Daha hafif. Ben alnımı, kaşlarımı kaldırabiliyorum. Güldüğümde mimik çizgilerim çıkıyor. Hı. Yani normal küçük diye. Hı. Yani Buket Hanım herhalde ondan, hani botoks var mı yok mu da bir şüpheli davrandı. Çünkü biz genelde tef gibi gerildiğimiz için, hanım oyuncu olduğu için Zeynep Hanım daha böyle akli, yani mantıklı bir botoks uygulaması yapmış. Biz böyle geriyoruz kendimizi, o yüzden Buket Hanım, yani bunu da açıklamış olalım. Şahane gözüküyorsun yani. Hani söylememe gerek yok zaten ama bir oyuncu olarak da en doğrusu bu tabii ki. Şarap gibi kadın. Erkekler iltifat ederken. Peki şeyi de Yok yok, iltifat değil ama yani bu yıllardır böyle bir değişmeyen bir duruş var. Gerçekten hani sadece ben düşünmüyorum. Diğer insanlar da herhalde aynı şeyleri düşünüyor. bence de. Peki şeyi, kapanışta şunu tekrar üzerinden geçelim istiyorum ben. Rus salatasını nerede, ne zaman, ne şekilde izleyebilirler, ne kadar izleyebilirler?
Yani biz Haziran'a kadar, hatta yazında birkaç tane turne yapacağız herhalde. Haziran'a kadar İstanbul'dayız. Özde Yapım'ın sayfasından, Paso'dan takip edebilirler. E, Mayıs başına kadar komple İstanbul'da üst üste bayağı oyunumuz var. Oralardan yerine ve tarihlerine bakabilirler. Gelmek isterlerse, gelirlerse de başımızın üstünde yerleri var. Şöyle döndüm, bir anda kedim saldırıyor da o yüzden siz görmüyorsunuz ama şuradan biraz sonra beyaz bir kedi atlayacak. O zaman oyunun tarihlerini de söylediğimiz Özde Yapım değil mi? Tekrar alayım onu. Özde Yapım. Instagram'dan Özde Yapım'ı takip ederek oradan Ruh Salatası oyununun tarihlerine bakın. Ben tahmin ediyorum nasıl bir hikayesi olduğunu. İnsanların ruhları karışıyormuş. Yayına şimdi girenler için söylüyorum. Ruhları karışıyormuş. Ruh değiş tokuşu. Çok isteyeceğim bir şey. Keyifli bir İrfan Kanga oyunu. Muhakkak izleyin diyeyim efendim. Bu arada şöyle bir estetik yorumumuz var arkadaşlar. Bilmediğiniz yere estetiğe gitmeyin. Sağlık çok önemli. Elimizden geldiğince tanıdığımız yerlere gitmeye çalışıyoruz diye toparlıyorum efendim. Merak etmeyin. Ayrıca estetik doktorlarında konuk alacağım bir gün, sormak istediğim çok şey var. Ben çok teşekkür ediyorum Zeynep katıldığın için. Sizi gördüğüme çok sevindim. Çok teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun yayınınız. İnşallah. Teşekkür ederiz. Birbirimizi duyabildiğimiz, konuyu da duyabildiğimiz yayınlar olmasını temenni edeceğim ben. Temenni ederiz inşallah. İnşallah. Çok teşekkür ederiz ama sen uğurlu geldin eminim ve tekrar bu bölümleri keseceğiz ama bu operasyonlarla ilgili cesur cevabın benim için çok önemliydi ve hadiseyle ilgili de, yani kadın bedeni üzerinden artık aklınızı, fikrinizi, elinizi, kolunuzu, çenenizi çekin ey erkekler bölümü de çok iyiydi. Çok teşekkür ederim her zamanki samimiyetin için. Çok teşekkür ederim. Öpüyorum herkese. Teşekkürler Zeynep. Erkancığım, ben de burada kapatıyorum yayını ama bir dahakine daha hazırlıklı, daha birbirimizi duyar halde olacağımızı. Ya şimdi sesler karıştı. O bizi bayağı bir etkiledi. Ben de şimdi araya girmekten çekindim. Sesler gidiyor. Umarım Biliyorum. diğer yayına telafisini ederiz. Ederiz ama dediğim gibi çok teşekkürler. Burada herkesin önünde teşekkür ederim. Zeynep'i sen aradın, sen ayarladın. Şahane de bir konuk oldu. Cuma günleri elimizden geldiğince burada Erkan'la birlikte konuk ağırlıyor olacağız. Önceden anons edersek siz de sorularınızı yazarsınız efendim. Nevzat Bey çok teşekkür ederim her şey için. Herkesin elinin koluna sağlık. Pelin Çile'nin YouTube kanalını izlediniz. Abone olursanız, bunu illa söylemem gerekiyor, unutuyorum, beni mutlu edersiniz. Herkes kendine dikkat etsin efendim. Pazartesi tahmin ediyorum ki linç gelsin de karşınızda olacağım. Öpüyorum, seviyorum.